Bayapsom Kamlai kamio Roman Catholic Church Baisak mani okok to jotono saiman baikana thangnai salmari 2 October 2022 Sunday ni salo Catholic Church ni member rok Jisu Kristo no hamjagai bono lobai rejabai tonglaimani a jorao achom sake kamini baksa borok rok phai borok ni church nok sabai re baikha o video clips kobangma borok no nukhna hine ang kha khlayo o incident ngmani joto Christian rok ni bukhano belai kostorika Piaba oro kaisa kok khursathai klayo baksa borok sawi tongo kamiwo baba Korea ni kerong te kermetai ni kerong no sbaimani thamchi bai borok abo haike yakma tisaka hnei tamni hunke borok kamiwo sikang no kok chabai kok ngai pailaijak borok ni boundary ni bisingo kebo church nok rok ma khlaya hinei abo metai ni kerong no sbaima klayo hinei Aboni bagay no kami ni Presbyterian Church rok hunke o boundary ni phatarok khlai borok ni church no snambui eba tangai nakha tabu kok hunke obose Christian rok le kami bisingo girja eba church no khlai manliya de eba khlai mani tamachaya angkha India ni constitution no jungnai khenogo article 25, 26, 27, 28 oro srai keno sawi tongo India angkha kaisa dormo ni ropekho jotono jani hamjakmani dormo no khlaimano jotono jani hamjakmani dormo no khlainani right tongo kebo kaisa te kaisa dormo ni sakao yakti sawi manya te force bo khlai manya hinai pheba chini India o constitution no sujak tongmani o kerong subaijagi bo tongo Kamlai kami wa church sebaijakmani abo kaisa serai keno jeng aboni proof bo nukui mankha kaisa kami kaisa dormoni bagai simi bahai enggai man abo kaisa sumung phayo tabuk o church nok sebaijakmani o sebainai rokni question bo enggai mano Christian rok le Tripura wo sokphaimani besuk balok khaba chini metai ni kerong le siri city ni simi chechung palai phaimani phiaba o kok no ansari na thangke jeng history wo ma thanglainai Christian dormo de kecamkuk eba Hindu phiaba oro kaisa kok sanamu chungo Tipra sarok ni laibumawo sekangko Tipra sarok Hindu tongmani ya Tipra sarok angkha nature worshippers rokse buphang holong tui aboti rokno se khulum lai phaimani Aboni yakulo Hindu bai similar kebangma manjakmani bisingtei borok Hindu nobo gosiwi nakha haipano Christian religion ni kokno sana thangkanke kermetai surimani taibo sai bisi sekang ni kokse sokphayo bahaike hinmale Jisu Kristo achaina sekang ni simino se kaisa God no suri lai phaimani aboni ulo Jisu achaimani yakulo o God no surinai rok Christian hinjakrawo Jisu sengsaro achai phainani sai bisi sekang abo Tipra sarok ni civilization ni teibo sekanggo o walo kaisa God chimise o kaisa God ni religion enggai tongkrawo yaphango Islamic Christian te Judaism o kaitham religion se sokpayo ti o kaitham religion bo agiwo hingke thancha eba aboni yaphang kaisa tongmani se Adam Noah Abraham Isaac te Jacob songni dormoni simise tabuk Christian Islamic te Judaism sokphayo Christian rokni Old Testament Turksa rokni Quran te Judaism rokni Torah wo scriptures rok jotono poriwi naikhe story thancha mangse mano Jesus asaimani yagulo se Islam Judaism te Christian juda khe kaglai thango hunke tabuk siri sitini kokno rukna thangke teibo kok kobangmano phai tongkho Christian rok ulo phano phaitung eba sigang phano phaitung jani dormo khlaimani mana khlainai a borok bokubui borok enggai manya ang oro Hindu no chaya eba hamya hine phunuknani naimani ya tamokhe je chaya khlainai rokno samani kokse abo hai chaya samung khlainai Christian rokni bisingo bo baksa tongbai bo mano haipano Christian rok kubuni dormo rok no satok mani le jeng asuk nugui si manyakho pia Christian rok ni sakao satok jakmani le kebang mano jeng nugui bo tonggo tei nugui bo tongkha Christian dormo no le mokol ni phone bekhani chorse engjak bayo hunkeba Christian rok ni laibo satok jaknani nangnai abo to Jesus agino predict khlai kelangkha ang tabuk Bible verse bo phunukui norok no proof khlainai Matthew chapter 10 verse 22 oro Jesus salangmani tongo ani bagui bebak borok norok no naislerano tamokhe soyi mansuknai borok bose mathangjaknai Matthew 24 verse 9 oro naikhanke nugo oro Jisu haini sawo afuru norok romjagano satokna bagui yapari rohorjagano norok butharjagano bebak borok no ani bagui norok no naislerano aw abo haike Christian rokni satok jakmani chini Tripura simi
ungkha nei tawan sukti joto country joto state wono abo hai ungibo tongo phia jisu sawo John chapter 15 verse 18 19 norok naidi o sungsar norok no naisler khe abo ano naisler mase hunei norok sisukdi norok o sungsar ni ungmatalai o sungsar bini hamjakma borok haike norok no hamjak khamun tamo khe ang norok no o sungsar bisingni saikha hake norok o sungsar niya aboni bagui no o sungsar norok no naisler jago jefro hol Christian rok no satogui tongmani botebo Christian rok no satokna bagui Damascus thangpuro Jesus bo bai nukjagui sawo samung chapter 9 verse 3 nismi 5 oro hai hinui swijak tongo thangte bo Damascus sok phai tui puro achomsa nokhani pohor bini yang jengsa phaikya bo hawo kalaikya hage hai hinui kok sama khanaka osol nung anotamo unggi satok osubrai nung sabo hinui bo sungkha abo khorang hai hunai saka ang jisu nung satogui tongmani aborok nung panjono usta runale belai kutuk aboni bagui no Christian rokni phaisingo ang sanamuchungo norok satok jakphano bokha hamya ungui yagul tasudi hamyani yagul sonai ungkha God chimisi norok no satokmani khlaimani abo norok no khlaima klaya tamokhe God ni against sosi borok hamya khlai tongmani klayo aboni bagui norok satok jakhe tongthokdi chukna hawa norok ni bagui sokatche khati jago hnui jisu okok bo samani tongo Jesus okok bo sawo Matthew chapter 5 verse 44 norok naidi phiaba ang norok no okok sawo norok ni kena ari rok no hamjakdi norok no srainai rok no hamari rodi norok no naisler rok ni kaham khlaidi norok ni hamya khlainai rok ni bagui tai satoknai rok ni bagui suri sandi bo jefro borok sitra rok bai krusho rijago afro bo hai hinui se suriwo Luke chapter 23 verse 34 afro jisu hai hinui saka apha borok no nakardi borok tamo khlai tongkha abo borok no sawi simania paithak dige ang okong no sanamuchungo God ni besarok jefro phano walainani satoknani bulainani abo hai ungui mania nung Christian Hindu Muslim jesa dormo phano khlaidi soi God no surinai borok keboni sakao abo haike yak tisawi manya ditibo disaya jani hamjakma dormo no khlainani jotoni no right tongo Bible kaisa kok samani tongo 1 John chapter 4 verse 8 hamjakya borok bo kaitor no siniya tamde hunba kaitor ungka hamjak mung hunai aw godly gracious and merciful God is love je borok God no sinai bo joto borok no ma hamjaknai ma nakarnai phiaba oma hai tawan sukti kebo ang oro Hindu no chaya khlai sawo hunai ang oro obono simise sawo je chaya no ba chaya ma sanai chamano ba chamani ma sanai abono simisang oro srai khlai sanani nayo hage abono tabuk norong no comment khlai sadi khoroksa God no sinai eba matai no kaham kai surinai borok bo abo hai chaya khlai ma deman manya kebo khoroksa borok kaham matai no surinai eba God no surinai ungei tongkhangke keboni sakao omahai yakti sawoi chaya samung khlai deman abo norok ni wansuk mongole tamo abo norok comment khlai sadi hake tinini video asukno norok tinini ani okok no chajagi tongkhangke share khlai di ni ang norok ni thani koyo norok jotono kaham karungna tongdi hambai